Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Meunyoe sidroe ayah hana geutanggong jaweueb dari umu aneuk glah 1 SMP ka umu 14 thon. Nyan kiban tapeugét? Yah nyan, Abiya. Peue jeuet tapeugah keudeh jih aneuk yatim? Bék hai. Nang keujeuet hai bang meutuah, kupeugah bak droeneuh bék kriet-kriet ngon aneuk, nyoe meunyoe seuring na santunan di meuseujid nyoe, iwoe u rumoh tanyong bak ma, hai mak, yah tanyoe pajan meunti geuh. Sabab aneuk miet lawét nyoe teuingieng santunan le-le tajok ka mangat jeuet keu aneuk yatim. Jak tanyong lé aneuk miet bak ma, hai ma, abu tanyoe na meunti-meunti geuh goe. Pakon kah ka meudoa meunti abu keuh, hai kiban na, meunyoe teukeudi jeuet keu aneuk yatim, gét jih that geujok seudeukah. Ha, tanyoe na yah gét yatim, soe tan soe jok. Ha, tapi nyan hanjeuet jak soe bak ureuëng jak peugah jih yatim desya teuh. Abiya, assalamualaikum, waalaikumsalam, takeurija uroe malam, Abiya, tapi péng hana beureukat. Peue akibat hana seumayang? Beutôi. Kiban man, Abiya, kiban untuk tanyoe beutatem seumayang, Abiya. Taseumayang ju. Peue kiban taseumayang ju, adak ék seumayang. Ma hana khusyuk, kubagi adak hana khusyuk pih seumayang. Man geupeugah ureuëng seumayang hana khusyuk nyan desya, adak desya pih seumayang. Aqimi shalah, dirikan salat, lakukan salat walaupun engkau belum sampai pada tingkatan khusyuk. Ureuëng seumayang hana khusyuk meureumpok pahala saboh. Ureuëng seumayang khusyuk, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khasyi'un. Nyan ka na jawaban khusus. Tanyoe taseumayang, hana khusyuk deuh, adak hana khusyuk pih seumayang. Geubri pahala saboh lé Allah. Pahala peue? Kita telah menjalankan perintah Allah. Ureuëng hana seumayang teuh hana beureukat, meusapeue hana beureukat, kamoe hareuta hana beureukat, udeb-udeb tan beureukat. Ha, peue tapeutheun teuma ngon udeb lagée meunan kah? Ha, tiep beugét geutanyoe beugét taseumayang. Ha, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na saboh peutanyaan. Bunoe Abiya na lôn deungoe teusanton aneuk yatim. Na hadih geupeugah, "Siapa yang mencintai anak yatim, maka di akhirat akan bersama dengan Rasulullah seperti jari telunjuk ngon jari teungoh." Pertanyaan saya, Abiya, apakah ada amalan lain selain daripada mencintai anak yatim agar kelak bisa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syurga? Dan apakah orang yang memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Insya Allah, paling kureueng beuna syarat lhée boh. Beurangkasoe Teungku beuna syarat lhée boh. Bunoe ka geupeugah ureuëng santon aneuk yatim, ureuëng sayang keu aneuk yatim, sapat ngon Nabi lam syeuruga nyoe meunoe, lagée dua droe, lagée dua aneuk jaroe nyoe. Tapi na syarat, Teungku. Nyan syafaat geukheun. Syarat jih nyang peurtama, maté beuseulama iman. Nyang keudua, tanyoe seulama udeb bék tinggai seumayang. Nyang keulhée, seulama udeb tanyoe bék roh tanyoe ureuëng zalimi hak ureuëng laén. Tapi meunyoe maté hana seulamat iman ataupun udeb tanyoe tan taseumayang, dan itanyoe uroe malam gadoh tailanya gob, nyan beurangkapeue tapeubuet teutap hana meureumpok syafaat Nabi Muhammad. Ha, meunyoe teukeudi hana tasanton aneuk yatim, le amai-amai laén. Tapi aneuk yatim nyan geuyue peutimang, ubé mampu geutanyoe, kon geuyue jok péng ku, geuyue peutimang jih nyan beuturi agama. Hana tabi péng, hana, kadang hana peureulée. Ha, leubeh-leubeh lagée aneuk manyak nyang cék-cék bunoe lam lingkue mak, ai kupui péng jih. Ha, man tajok nyan bu, keu geupeuguna lé ureuëng syik. Ha, untuk keperluan jih.